Nyob zoo, zoo siab hnub no kuv yuav tuaj piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua si. Kuv yuav piav txog ntawm peb tsev neeg Hmoob Kwm puag thaum ub. Puag thaum ub ces nyob rau Suav teb, peb tsev neeg Hmoob Kwm no, peb muaj ob tug yawg. Tus hlob yog yawm Nkag Ntaus Nrig, tus yau yog yawm Tsuj Ntaus Nrig. Ces nkawd txawj txawj txuj ci Hmoob tas zog. Nkawd nrog Suav sib tw, sib ntaus, kom txuj. Ces nkawd puav leej ntaus yeej Suav tag txhua tus Suav li. Tus tij laug nws muaj poj niam lawm tab sis tshuav tus kwv nws tsis tau muaj. Ces nyob muaj ib hnub nkawd mus nrog Suav sib tw sib ntaus, ces tus tij laug thiab tus kwv nkawd tau teem tseg tias, tus tij laug rau tus kwv tias, Me kwv ntxawg, koj yau ces cia koj mus ntaus nim no xya meem teb chaws, kuv hlob ces cia kuv mus ntaus cuaj meem teb chaws. Ces nkawd thiaj mus nrog Suav sib tw sib ntaus. Nkawd muab cov Suav ntaus swb tag li. Nkawd tau teem caij hais tias yog nkawd los sib ntsib ces nkawd yuav los sib ntsib rau ntawm txoj kev tshuam. Ces tus tij laug mus ntaus Suav yeej, ces tus tij laug tseem mus hnav Suav lub tsoos tsho. Ces tus kwv mus ntaus xya meem teb chaws ces tus kwv ntaus tsawg ces tus kwv twb ntaus tag, tus kwv twb ua ntej los nyob ntawm txoj kev tshuam tos lawm. Ho tus tij laug ces nws mus ntaus cuaj meem teb chaws ces nws qeeb zog me ntsis. Ces thaum nws los txog rau ntawm txoj kev tshuam ces nim no tus kwv pom tus tij laug hnav lub tsoos tsho Suav, ces tus kwv tseem xav hais tias yog tus Suav. Ua cas nkawd twb muab Suav ntaus swb tag li lawm, ua cas ho tseem tshuav ib tug Suav los txog ntawd thiab? Ces tus kwv thiaj li tib laj xeeb raug tus tij laug. Ces tus tij laug ntawd thiaj li qw ib suab tias, Kwv ntxawg, ua cas koj ho ntaus kuv? Ces tus kwv hais tias, Au, tij laug, yog koj sav, ua cas koj ho hnav lub tsoos Suav zoo li no mas? Ces tus tij laug tias, Au, yog kawg, tsis nco qab lawm, kuv ntaus yeej Suav ces zoo siab pom lub tsoos tsho Suav zoo zoo nkauj, kuv tseem muab coj los sim hnav. Ces kuv hnav ces kuv cia li los lawm thiab xwb, kuv tsis nco qab hle lawm. Ces kuv thiaj li hnav tsoos Suav los li no. Tus kwv thiaj rau tus tij laug hais tias, Tij laug lauj, koj muab tsoos Suav hnav li no ces kuv xav tias koj yog Suav no ces kuv thiaj li ntaus koj lawm. Yog ua cas thiaj li yuav kho tau koj zoo lauj? Tus tij laug thiaj li teb tus kwv tias, Me kwv ntxawg lauj, zoo li no ces qhov uas yuav kho tau kuv tsis muaj li na. Yog tias raug lwm yam mas tseem kho tau, tab sis no yog lub xeeb ces kho tsis tau, ces ntshe kuv yuav tuag na. Thaum kuv tuag lawm ces hais rau koj, tom tsev tshuav koj niam tij nyob thiab ob tug me nyuam nyob tom tsev. Koj tseem tsis tau muaj cuab muaj yig ces koj rov qab mus zov koj niam tij na, es mus yuav koj niam tij. No ces tus tij laug thiaj li tuag lawm. Tus kwv thiaj li rov qab los txog vaj txog tsev, thiaj los zov tus niam tij. Ces nyob nyob Suav ua rog tuaj lauj, ces kwv xav xav, tus kwv thiaj xav hais tias, ab, yus ib leeg xwb, yog yus twb tsis muaj kwv muaj tij li. Yog li ntawd ces cia yus mus yuav ib tug poj niam Suav lauj, es muaj ib ceg neej tsa yog Suav ces thaum Suav ua rog tuaj txog los yus twb nrog Suav ua neej ua tsav lawm ces Suav thiaj li tseg yus ua neeg no ces tus kwv thiaj li mus yuav ib tug poj niam, yog tus poj niam Suav. Ces nyob nyob ces mab dawb ho ua rog tuaj, ces tus kwv xav xav, ab, yus ib leeg tsawg tsawg kwv tsawg tij, muaj muaj tsov muaj rog li. Yog li ntawd ces ntshe yuav tau mus yuav ib tug poj niam mab dawb thiab, es kom yus muaj ib ceg neej tsa yog mab, thaum lawv ua tsov ua rog tuaj txog yus los lawv thiaj tseg yus no ces tus kwv thiaj li tau mus yuav ib tug poj niam mab thiab. Ces tom qab peb cov Hmoob Kwm no thiaj li muaj peb pab, ib pab yog poj Hmoob tub, ib pab yog poj Suav tub, ib pab yog poj mab tub. Ces peb ntawm no, kuv no kiag, peb tsev neeg no yog poj mab tub. Zaj dab neeg no nws muaj ntev heev tab sis kuv lam muab piav me me li no rau peb sawv daws tau mloog ua puav pheej khaws tseg xwb. Nyob zoo, ua tsaug ntau.